Muiq-eu December lafkhoer yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Yawbae ba tiqnan Christmas laer aer-eu aqjeq aermawf taq laer narhaq-eu lafkhoer aqduimaf jawrgeuf ghae ma lawr. Iqnan khawfni Christmas laer aer-eu aqjeq aermawf taq laer nyiq kawv tiq kawv-anr par jawrgeuf mawf mir-a lawr. Aqduimaf 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawzaq 15 bae haw ka-euq aqjox boftaq nga. Yeqsur Kali-aq iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, tsaqdui dawrdui dui-awr aqdir aqmar hageuf paq-aer ghae-eu dawq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan gar Jarlif-eu tsawrhaq ngae arlawq, Christmas laer aer-eu dawqtsuif-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq maqngeur nar khawf, Yeqsur Kali aqdui naeq-aer jawrle-euq maqngeur nar khawf, Yeqsur Kali iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq laer aerkeuv mawf-euq mae arlawq. Teumirnae aqdui baqla heusiq keuvlar ngae ghawqmya gar Christmas janr gar yamawr-eu mae. Yeqsur Kali iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer oe-euq gar noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq janr-eu mae arlawq. Noeqbanq maqlof-a. Aerkhawf tsawrhaq ghawqmya ghaq bawq-iq heumq-anr noeqbanq-eu khawf jawr mae arlawq. Noeqbanq-eu deuq-anr nawr-aq maqghae nya nga lawr, aqdui-euq daefzir lafkhoer. Aqdui-anr kakhof-eu laer oe-euq Sanqpaq Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, huiqdzaeq-eu mae arlawq, huiqdui dui-eu mae arlawq. Aqdui-anr bawnaeq laf-euq aqma aqda khawf huiqdui-a, heu-aq siqyaq jir paw arlawq. Aerkhawf aqdui-anr tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr bae-euq-aq, Yeqsur Kali mae arlawq. Bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu-aq, aqyawf nae bae-euq tsawrhaq deuq siqbur lanma maqbi ir mawf-eu baqdanae, kakhof-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae. Mirtsaq khoertav Christmas bawq-iq ghawqmya janr mae. Tiqdeuq nar maqghovshaw nya gar janr-eu khawf jawr lof-aer, tiqdeuq nar ghovshaw nya gar janr jir jawr-eu mae arlawq. Aqma arnan aqda arnan teumaf khawf janr-eu mae arlawq. Heugar ngaq nae hawmawr yaf-euq garkawv-anr tafler-awr nae, bawq-iq janr gar ircuf ja keuv mawf mir-a arlawq. Mirtsaq khoertav tiqdeuq nar, aqma arnan janr aqda arnan janr janr-aer lafsawq ghawqmya-iq bif-eu mae arlawq. Aqma arnan janr ngae nan ngar lafsawq khoer ya-iq, aqda arnan janr ngae nan ngar lafsawq khoer ya-iq laer lafsawq bif bif-aer Kalizaq mur ghawqmyani bawq-iq janr gar yamawr-eu mae arlawq. Aerkhawf ni, December bala-anr Yeqsur Kali mirtsaqzaq-anr kakhof laer oe-euq gar noeqkeuv bawq-iq janr ngae-aq, ngar Kalizaq mur khoermur-anr guiqlanq sharler haw-euq tiqjeq lafsawq bif gar maqya mawr-a arlawq. Aqlaf lafbanq tiq hmq nanbanq tiq hmq bif gar maqya mawr-a arlawq. Aerkhawf aqma arnan janr aqda arnan janr ngae-aq, lafsawq myavni ya le laer ja gar yamawr-eu mae arlawq. Heu muiqdui dui mae muiq-a arlawq. Muiqdui dui gar nae mr-eu shar-eu khoer ircuf beugar gar yamawr-eu mae arlawq. Yeqsur Kali iqbaxzaq-anr kakhof gharduq mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aer-eu Jarlif ardeuv heudeuq-aq, iqbaxzaq-anr kakhof laer oe-euq mae. Iqbax anr-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof laer oe-euq mae. Nawr hawr-eu ngaq-anr kakhof ghaq-euq mae arlawq. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq buq-ir-euq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Tormar-iq aqdui-anr kakhof laer mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur oe-euq gar noeqkeuv bawq-iq janr ngae, lafsawq bif geur paq-aer maqghae nya lor laer dawq heudawq narhaq mawf mir-a arlawq. Aqda Miqyaer-aq aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf aqdui iqbax bibuq-ir-eu laer bi oe-euq mae. Aqda Miqyaer-aq aqyawf aqdui-anr gaqdui dui-eu aqyawf-euq zaqmar mirtsaq khoertav bi oe-euq gar hawr nae bimawr lar-euq mae. Teu-eu baqdanae heu-aq ngaq-euq nuinoeq ya aer ngaejawr-aq, Christmas bawq-iq janr ngae ngar jaeq lafsawq teumaf bif bif-aer Yeqsur Kali-anr bi noeqkeuv nar muiqdzaeq nga laer ngaq-anr noeq mir-a. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe ngae, ngar shaq-eu zanq-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu dawq cafgaq-eu laer oe le laer aer-eu mae. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq laqkhaq bi caer-eu laer oe le laer aer-eu mae. Iqnan aqduimaf Christmas bawq-anr shaq-eu zanq-eu deuq-anr, arlawq, nanbanq tiq hmq lafbanq tiq hmq, maqngeur nar hawq tiqbyan, arlawq, maqngeur nar sharbyaq, maqngeur nar saeqjov darkawq saeqjov jav ghaq ghaenya-eu artiv-anr nae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr kakhof laer oe-euq mae laer aer-eu ghoer-eu gaq-eu jeq byaqmawr-eu gharduq shaq-eu zanq-eu deuq-anr lafsawq khoer bif ngaejawr-aq, Yeqsur Kali-euq yawshaef mawrler-eu mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf aqma nan aqda nan teumaq janr gar lafsawq bif mya dzaeq laer, lafsawq bif laer Christmas janr ngae maqbif laer janrbeu heu-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqma-anr noeqmawr dzaeq-eu mae arlawq, aqda-anr noeqmawr dzaeq-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr navmaqtser arlawq. Iqnan ngar aer keuv mawf-eu-aq, aqma aqda-anr yawzeu maqya baw-a laer aermawf maqngeur. Aqma aqda-anr yawzeu yabaw mae, aqma aqda-anr yagaq mae. Yawdaef khardaef-eu khoer aqma aqda-anr jir yabosav-eu mae. Aqli aqbur-euq taqghmq arlawq gar yamr deq mae arlawq. Shir ngae keuvni yawqha aqma aqda-anr yabosav-eu mae arlawq. Shir ngae keuvni yawqha aqma aqda-anr yabi dzaq yabi dawr-eu mae. Yabi dm yabi ghaq-euq mae arlawq. Aerkhawf aqdui-euq aqma aqda tsawrhaq mae arlawq. Tsawrhaq khawf yataq huiq mae, yawzeu yabaw mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer maqngeur-a. Teu-eu baqdanae Yeqsur Kali-anr bi tanqpuq-eu navmaqtser, aqma aqda-anr taef-aer bi noeqkeuv ler-eu jeq-aq, kakhof-eu jeq-anr maqza nya arlawq. Maqbyav-ir daef-eu jeq-anr maqza nya arlawq. Mqtav zaq maqpyeuf lar nya arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq jeq maqngeur nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, shaqzaq zanqzaq tiq ghaq-anr byaqmawr naeq ngaejawr-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Miqyaer-euq myavpyawq-anr haw nae heulof-aer janr nga, heulof-aer cawba nga, heulof-aer lafsawq bif nga laer noeqkeuv ler-eu mae arlawq. Yeqsur Kali bae. Teumirnae iqnan aqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifmawf nya. Garkawv-anr heugar tafler-eu nae arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq iqbaxzaq-anr kakhof laer oe uqtaf, shaq-eu zanq-eu deuq-anr laqkhaq bi tsaer laer oe le laer aer mae arlawq. Nar-eu gawr-eu deuq-anr kavghof naeq laer oe le laer, bi taqler laer oe le laer aer-eu mae arlawq. Lurkaf sanqbof yawhuiq 4:19-anr haw ngaejawr-aq, yamawr-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf oe-euq garkawv boftaq gar yamawr mae arlawq. Teumirnae iqnan Christmas laer aer-eu-aq, Yeqsur Kali-aq iqbaxzaq-anr kakhof laer oe-euq gar noeqkeuv bawq-iq janr-eu ma arlawq. Dzerzaq-euq 2019 khof lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq mirtsaq khoertav oe-euq mae. Khoergar noeqkeuv-eu ma arlawq. Yawqkhof navluf daefle-eu maqngeur-a arlawq. Teu-eu baqdanae iqnan aqduimaf Christmas janr ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav iqbaxzaq-anr kakhof laer oe-euq 2019 khof byanlar-euq gar noeqkeuv jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae iqnan gaq-eu nyir deuq-anr heulof ghaq bifmawf mya. Yeqsur Kali-aq iqbaxzaq-anr kakhof gharduq mirtsaq khoertav oe-euq 2019 khof byanlar-euq mae. Tiqnan khof 2019 khof-euq lafkhoer Yeqsur Kali nae mirtsaq khoertav yurlef-euq nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, kakhof-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu Christmas bala lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq zaluf-ur laer gaq-eu zeuqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer cawcaw-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-ur. Aqmeq.